kaisa kusul serai rok, kaisa kusul lubi, kaisa kusul darat rang kusano torjang nai rok, Dophano torjai garok. Chini borno humki rok, chini flag rok siro, bongni flag no borno khitarei, chini borno false case khaijo. Media person na belakang hamai maruo. Tini sung ekdom simna bidang sabha kendra ni bisingo. Tini je village committee rok tongmani abuni bisingo Bharat Chaudhary village committee. Tini sung o Subul Singh Amsaini. Shonibar bazani simi. Sung tabuk dur to dur. Nogo Bubagra. Ninani khao Bubagra, jotoni kamiono Bubagra. Puskang ni chini last fight. O jorao chini joto Tipra saro thansa khlainani bagai chung nogo himi je tongmani je mo je rally india khaba panda. O panda o phaimajaka TWF ni chini central committee ni secretary Sibanjuri Deborma. Aboni loge chini block committee ni president TWF ni Sumita Deborma tai chini oroni o bisini joto adong rok joto chini takuk bukuk song manja boikha tamni bagai chung tini omo hakema khlai mani chini Tiprasar ni omo simisi tongsu chini paithak chini choba o chobano chung 2023 ni 16 tarik je chongmari o chung successful khaina bagai chung kami phai tongo thangai tongo nogo thangai tongo boni bagai chung tini o ko sanamusungo je chini Tiprasar kabang matau chini logio bodol phai tomani jorao kaisa kusul serai rok kaisa kusul lubi kaisa kusul darat rang kusano torjang nai rok Dophano torjai garok borok tini kereng jagao thangai nai chini borno humki rok chini flag rok siro bongni flag no borno khitarei borokni flag no borno nosto khlaiei chini borno false case khaijo dog nukhana thanai 16 tarik tuirasbari o borok gari side na thangtani wala lemano se chini Tipra Mothani amchaini chairman amchaini leader soni bumugai false case khayo oma hai khlai tabo kereng jagao amai khai nai tongo boni bagai chung husiar kari na nayo thana rokno niropekho vote jodi khanyang kagai gunugul krijat walai sulai krijat bulai tolai krijat vote khanyani hingakai abo kintu sarkar jana khainai chung nayo logjak o dopha hak logjak no bisanani bagai jotono yoknani bagai jotono musungjago ebong o yok mungo chung mono jonogono kokriwo chung norni thane mungsari maya heba Bubagra o hano phioknai o hano yok sarinai Tiprasar ni je manthai soktai seblajak tongmani oborong hoite borok mukto manai ebong chung obno norok busango tiar tongai o je Bubagra ni phano tep krak khlai dinai chini kokpirmo mono